Piarlo corona ke so ahir intang rapen indang bomlang. Plimbla madong along bolero pickup agari kaching koyjok katevar abang pen kachi thabdon natum ahir intang rapen arangiso. Ningkan plipleng dera pita long chap inleng arong along kikim IAY ahem tangun nedep. Kardom pini ada bertalong penili sami jile hansepi non bertang tonpen arjik tha. Pirthe kapati hurnot kaphere meme corona ke so asam along ta ki jumji kalisi ingdang bomlang. Non amat ki karbiang long along aki mikiklang ave. Malom so vera porpen pirthe adang along kati hurnot corona ke so penajok bharar det along ta penang abang phu abang phia tomapan unsi ki ongdong aradatum apran kiramta dolo. Lason se asam along realong setami non an pangrompet suri inkoira isira pharonar kebra thokebra pli atumapan untang lo. Lasong bong ben bang phokebra isiatum aprandam nanglo. La pen bang suri kriplira pharo isira photum ke kiso chipami ponlo. Anparta bang suri thoksira pharo thoksira photum ke kiso chilang bomlang. Karbiang long along setami corona ke so penajok pini arnian bang pharo hinira plikebra ke thomatumapan ki unang thek long ponlo. Laso angbong bang pharo isira thoknar kebra thoksia tumke mi ponlo. La pen bang phokebra ke thomatumke kiso chilang bomlang. La ke doan angbong pen bang ke thomatumke kopai ke lang no penajok aprandam nang juino. Assam Sarkar pen hithi iroi pen nini kangkerge pha hot pusitami karbiang long jasemet diphu along ke kroidon de atum se ke ong. Halapu ke ton ke lang atum pusitami methang asai ka cheklem lang vedera jok rat atum ke sarave osoche hok mengave hijureng dok pa sardam theson si chonpro chonjam se thekdon long. Ajhak MAC lapen Karbiang long Autonomous Council along ajhak asai khiatum ta corona ke so ke long don lokajok kidamtang jakhong ni phai thok si arni pen Karbiang long Autonomous Council nikre khi apharman lockdown bipon kokno. Non amat corona ke so kimi nangklang klek pulote jakhong ni phai ingkoi arni pen puthot council kangpuji angringdo. News report Sarjib Kathar Karbiang long live. Lokso rong ben there basaan kilometer kre thok ajak PMGSY atowar non COVID-19 kidokoga joini kangton kok atowar jasmet thedong pen there basaan adaka bangke carpenting lapen black topping ke patang ponlong le rekajok MLA Jaram Ingleng lapen contractor atum adimalongan humridam Kedamtang suri hini rapreser kep aningkan labangso lokso arong pen there basaan PMGSY scheme kado kabe pen kror isia tangka pathik ponse inglong atok lapen kaphere ajok bangso towar kasalam dam jia phanta aning kehang wangbe atumsi ong munaklong bonta MLA ingleng ahin pen hojai asor a contractor atumaphan papi donbor ideramat se kedamtang suri hini rapreser kep aningkan CM Tuliram Ronghang Deputy Chairman Speaker MLA Jaram Ingleng MP Horen Singh be atumpen long e somdamlo Long e somde pen ningkan isyang bongsi lokso rong pen ha thedong ahawar anabangke labangso PMGSY atowar patang ponlo dong hap ahawar arad atumanta kado kabi aning chaparong poniklo sitami arlong quarry mohol atum pen heavy dumper truck ajo anarlo labangso dong hap 0 point adaka chhela thuvera jok longni longthom adimalong abangke kahing no jaisi thekponlong lo o kardom Karbiang long life kelang ratum doan Pininil tum Karbiang long life pen lapuna thedong ahawar mate inglong ahawar thedong misolong jon lapen there basa ilitum la loksorong pen kecheng lo labang so towar PMGSY towar ilitum harogat LA mate MLA Joraming leng alangli kaping khat ponateng alangli labang so scheme deng ponlo lapen labang so towar non la there basa hawaran ke nangtang lo non lapu misolong jon lapu non claim pon nangi doping lang non claim pon bom lo la si alang li pini la on the spot alang li team pen alang li amena mata cewang la si alang li pen le tum Karbiang long life ahin katini ji phan alang li long nan la so scheme ke aprang nili CM council long do bom ho la so ta nili pilo kita scheme bang iblap udam lo te political background pen laso tuar kuku nong laso tangkana ni for control lo ne sama daga tuar ke chok jeda lo penon ni rada tum de kirap itu pen I don't that laso tuar kuthot MLA ni li othulo PMGSY long pilot pon lo
Piludon dat pen non bang progress bang nang silang lo pinili total la suatu war 16 kilometer Salam. pene keribasan lo Oh. non itu kedoka la ke dong lo Oh. keribasan suatu war dampo la suatu war bang ke total ke klan bang 16 kilometer Oh. emon bang ke 11 crore Oh, salam. itu tangka Salam. halo Ini komen tu si tang ketang sama Ketang dia bang non kan itu kita buat balang kompleksan dia Den arong pen Bikram Teron Karbiang Long Live. Kheroni pen jiri kendeng adak plimplama dong along ihum bolero pickup agari kaching koyjok katevar abang pen kachi thabdunatum arangiso. Kedam tang jakhong ni phai kre troxy arni ajo por phai troxy ro achiti malom Kheroni pen jiri kendeng adak amreng aro adong plimplama dong pu along ihum AS02 BC 8362 bolero pickup agari kaching koyjok katevar abang pu Barson ingti lapen ari sanghotum penangan akhir ingtang rapen areng solo. Areng kiso tumaphan ke thekdon long araratum tong sekot pen ingthodon si adung het kedo Kheroni se kelang ahemalong ponlo sitame hadaki onedere jok along kaprekadin si se kelang aphan toilo jirikendeng pen Samsung inti Karbiang Long Live. Central Sarkar ahin pen detpi adangalong kiduk kela kararapan hemsoki kim ponang chipu kapanong pondolo. Lason si Congress kachari bomahota IAY ahem lapen non BJP kachari hotstami PMAY ahem raralongan paledamlo. Lason si Langpher constituency ang kangarlo along ta penangan arong along kiduk kela karada tumapan asu asa sitami mesen ahem donang chipu si ki ongdung IAY ahem so kimrang ponlo. Longchap ingleng arong ararapan kapanong pon IAY ahemso kidamtang surehini rakrep holapen kretrok dihin aningkana hotsi hawar kehat development block pensi kimrang ponlo. Ahem kikim sitami penangan tanglo bonta sarkar pen hemso kikim jiaphan nang kapali ating doan gram sevak pen JE atumapan hodai dera phia bangke ahem patangdam de detsi bikoklo. Nitum nang patang pipon popu alam chak nang ki piateng pensi nitum ke ningche theponno bonta non ningkan tripling dera phi anta nang patang pipi det lopusi phirang ke thengnu nang pachini don là nilihem lo là si nilipana ke je ibang nang pulo nilimetang masih se krempom masih ai mang patang eto si nilipana pu ya la masih non puanta patang ti de ya lo la si tu mangi chong hong prong ya la si na patang ke bang galang kan si ni tumbang e ja kading lo so hem so ang patang bi po ya lo po sa bang ge patai thom ta la et lo tam ni kon dang patang pi bang ke je i ato ti do ala haraga dan dara lang di kan pi lap ni tumbang kan po ke komplet po hon piningan pe ni kan trok running po La sirada phan lapuson kachong thui chobai pen aphar lokache jora tumaphan Karbiang Long Autonomous Council ahin pen langtar libdona sonte misenji Volong komaji pen bel sonterang Karbiang Long Live. Lakha kretrok nomati constituency kaparlo rong rop atowar kahino do an puthar kapa messenger phanpura non malom do de sang sepen psychic lem pangchang panbomno. Bangso something be arong lapen den teron arong adak atowar kahino penangan aningkan dolo. Laso jok rada tum kedo kedam akasak saksita penangan apor chichak nang koklo. Bangso puthak Karbiang Long Autonomous Council Deputy Chairman Riteshing Hi Bor Ipon Lapen Methang constituency angkang kapaching thorpon chia phanpura State on Priority Development Gramin Chihek pen SOPDG scheme pen kilometer hinira achiti majak towar kasalam asai pangchen pon bomno Bangso towar kasalam pon aphan kado kabe crore hini atangka pensi selam ponno Den arong pen Bikram Teron Karbiang Long Live. Pini Adap Abirta ke lopon sekang tonik lo domi thakme kardom.